A eṃōj, kōjeañ naaj itok kōn kijak eo ear kọọte men eo nemādeañ ḷeo Ḷōbar Toi. Aḷe, enaaj āne me ear kōtōl kijak eṇ ñe eṃōj ṃōkaj jān kōjeañ. Eḷak kōkōtkōt eba, trrrr. Aḷe, ia eo kōjeañ kar kōkōt ieḷọk ke, jeḷak kar kōpeḷe ejako, ejjab ilo āinwōt tiṃa bar. Eṃōj ñe enaaj pukot kijak. Ewōr ālikḷọk ṇe, jab unin ba, jenaaj wōj ioon eo. Lepia kaṇe ruo nememiañ ṇe. Jete? Ṃōntata. Wōr, kōjeañ kaṃṃoolol ṃōk. Juon men ṇe. O, juon ie. Oi. Eo, wōjla. Kwōmaroñ pukot bwe kaṇe ak ñe kwōmaroñ juon men bōktok emān jab. Alikkar. Koṃṃool tata. Eiyo. Etke kwō ba ke, ḷeiō, kōnke en kar baj lōñ adeañ baj plan ṃoktaḷọk jān adeañ tok im jijet tok. Eiyo. Eiyo, juon e, jab inepata, ilju im jekḷaj. Juon eṇ adeañ plan. Ña ij wanlōñtak kōn juon plan. Eiyo, plan rot kaṇ in āinwōt jab kōṇaan kōṃṃan jorrāān. Jab bar keroro. Juon eṇ aō plan. Ke eñin etal ñan ṃweeṇ ṃōn tōñkaḷọk in lijjiṃ. Tōñkaḷọk lijjiṃ. Ej me kọkkure. Ej me ta kọkkure kōjeañ. Ḷeiō, lōñ kuṇaan lijjiṃ ṇe. Emaroñ jilu maroro, jilu būrōrō. Jab inepata kōn lijjiṃ. Emake iaan ṃweeṇ ṃōn. Ejako ajri ro nejin, ejjeḷọk kidu. Ak ñe kōjeañ deḷọñḷọk lowaan ṃweeṇ, ejjeḷọk naaj bar men in kọkkure. Im eban jeḷā bwe ej kiki wōt ilo ettōñ ak eṇ. Im kōjeañ naaj etal wōt im bōk men kaṇ kōjeañ ej bōk im etal. Ejet, eṃṃan ke? Eṃṃan.